Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv lub npe hu Pheej Zoo Yaj, kuv yog ib tug tub xa moo zoo nyob rau hauv Nyab Laj teb chaws, thiab kuv kuj yog ib tug thawj coj cob qhia nyob rau hauv peb lub xeev Diam Npias uas nyob rau hauv cov pawg ntseeg Hmoob Baptist. Hnub no kuv zoo siab heev uas kuv los thaij ib zaj video txhawb peb txoj kev ntseeg, hais txog txoj kev uas xa moo zoo. Muaj ib zaj xwm lossis ib zaj lus tim khawv uas hais txog ib lub zos los ntseeg Yexus nrog los ntawm ib tug tub hluas. Es zaj no yuav tsis yog nyob hauv Nyab Laj teb chaws, lossis yuav tsis yog nyob rau hauv peb cov Hmoob. Zaj no yuav yog nyob rau tim teb chaws Africa, peb Hmoob Nyab Laj hais tias Châu Phi, lossis Africa cov neeg tawv dub no yom. Tiam sis no yog ib zaj xwm uas muaj nyob thaum 1990, nyob rau hauv ib haiv neeg uas txom nyem nyob rau hauv teb chaws Africa. Kuv thov muab zaj no nyeem rau peb sawv daws mloog thiab txhawb peb sawv daws lub zog txoj kev ntseeg, tshwj xeeb yog txhawb peb cov uas yog cov tub xa moo zoo txoj kev ntseeg kom peb txhob tso txoj hauj lwm no tseg, rau qhov nws yog ib txoj hauj lwm uas tseem ceeb kawg nkaus li yuav pab yuav cawm tau cov neeg uas tsis tau paub Yexus, tsis tau los ntseeg Yexus, kom lawv dim plaws ntawm dab txhais tes, kom lawv dim plaws ntawm txoj kev tuag uas hauv ntuj tawg ib txhis. Peb sawv daws nrog kuv mloog ua ke. Muaj ib hnub, ib tug tub hluas lub npe hu ua Joseph, yog ib tug neeg hauv haiv neeg Masai. Muaj ib hnub nws tau taug kev ntawm tej kev, thiab nws tau ntsib ib tug tub xa moo zoo tseem qhia txog Tswv Yexus txoj moo zoo ntawm ntug kev. Tus tub hluas Joseph no tau qhib siab thiab txais yuav Tswv Yexus los ua nws tus Tswv cawm seej. Vaj Ntsuj Plig tau ua hauj lwm hauv tus tub hluas no lub siab. Tom qab ntawd nws txoj kev ntseeg loj thiab nws kub siab heev thiab nws kaj siab heev, nws zoo siab heev. Lub sij hawm ntawd nws xav rov qab mus ntawm nws lub zos, lub qub zos nws haiv neeg, mus qhia txog Tswv Yexus rau lawv kom lawv kuj tau cawm dim ib yam li nws thiab. Thaum lub sij hawm ntawd, nws thiaj li maj ntsws ntsoos thiab rov qab mus ntawm nws lub qub zos mus qhia txog Tswv Yexus rau lawv. Thaum nws tseem mus hauv lub zos uas yog nws lub zos me, nws mus qhia ib lub tsev mus rau ib lub tsev, khob qhov rooj thiab mus qhia txog Tswv Yexus yog tus Tswv cawm seej. Nws tau tuag saum ntoo khaub lig thiab theej peb lub txhoj kom sawv daws los ntseeg Yexus kom tau dim ib yam li nws. Ces tom qab ntawd cov poj niam txiv neej lub zos ntawd ntsoov thwv tuaj muab tus txiv neej ntawd uas Joseph ntawd muab ntes thiab muab ntaus, muab cov kav hlau sa hlau los nplawm tus tub hluas ntawd, tas muab nws pov muab ntiab mus tom ntug zos. Tus tub hluas ntawd tsaug sab heev, thiab nws mus tod so ob peb hnub, tsis paub li cas, nws tsis txaus siab. Nws xav hais tias tej thaum yog nws qhia tsis tau txhij tsis tau txhua, es cov neeg hauv lub zos ntawd lawv tsis tau hnov meej, tsis tau hnov txhij hnov txhua txog Tswv Yexus, lossis tej thaum lawv tsis tau nkag siab txog txoj moo zoo, es nws rov qab mus ntawm nws lub qub zos mus qhia dua ib zaug thiab. Zaum thib ob nws rov qab los qhia rau nws lub zos. Thaum nws los txog no ces, thaum nws tseem pib qhia hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub uas Vajtswv txib los cawm peb noob neej, tuag saum ntoo khaub lig, hloov koj thiab kuv peb qhov chaw, thiab nws zam peb tej kev txhaum kom peb los ntseeg peb thiaj dim. Cov neeg hauv lub zos ntawd, cov poj niam txiv neej puav leej ntsoov thwv muab tus tub hluas ntawd ntes, rov qab muab nplawm, rov qab muab ntaus ntawm tej qhov txhab qub tsis tau zoo, tas muab pov tom ntug zos thiab kom nws tuag nws mus no. Tus tub hluas ntawd tsaug sab heev, tsis paub yog vim li cas, nws kuj tsis tau tuag thiab, tab sis nws yoob lawm. Ib lub sij hawm nws tsim los, nws kuj nyuaj siab kawg nkaus li, thiab tom qab ntawd Vaj Ntsuj Plig ua hauj lwm ntawm nws lub siab, nws tsis txaus siab. Nws xav rov qab los qhia dua zaum thib peb rau nws cov neeg uas hauv nws lub zos. Zaum thib peb uas tus tub hluas Joseph no nws rov qab los ntawm nws lub zos los qhia rau nws haiv neeg txog Tswv Yexus. Thaum nws nyuam qhuav los txog ntawm ntug zos nws tsis tau qhia ces lawv twb tuaj muab nws ntaus, muab nws nplawm, muab nws ncaws lawm, ces nws cia li yoob lawm thiab nws yuav tuag. Zaj qhov uas thaum kawg uas nws qhov muag pom ces yog nws pom lawv tseem ntaus ces ncaws nws xwb. Tab sis thaum nws tsim los no ces ua cas nws ho nyob hauv cov uas ntaus nws ntawd cov tsev? Ua cas nws ho tsim los cov uas tu nws ntawd ua cas ho yog cov uas tseem ntaus ntaus nws? Ua cas thaum nws tsim dheev los ua cas cov uas tu nws, muab tshuaj nws haus ntawd ho yog cov uas nyuam qhuav ntaus nws thiab? Nws tsis paub. Twb yog vim lawv pom txog tus tub hluas Joseph no nws lub siab tawv, thiab nws ua lub siab ntev, thiab nws pheej qhia txog Vajtswv, pheej qhia txog Tswv Yexus yog Vajtswv tib leej tub rau lawv. Thaum kawg Vaj Ntsuj Plig ua hauj lwm ces tag nrho lub zos ntawd cia li los ntseeg Tswv Yexus Khetos thiab tau txais txoj kev cawm dim lawm. Cov phooj ywg, cov ntseeg, cov tub xav mus zoo, cov xib thawj coj sawv daws, hauv Kaulauxais tshooj 1 nqe 24 nws hais li no, kuv thov txhawb peb txoj kev ntseeg. Xib Paulus hais tias, nim no kuv zoo siab uas tau raug kev txom nyem pub rau nej, rau qhov los ntawm qhov uas kuv raug kev txom nyem ntawd sab nqaij tawv no yuav ua rau kuv pab tau ib feem ntawm qhov uas Yexus Khetos raug kev txom nyem pub rau nws lub cev uas yog pawg ntseeg. Cov phooj ywg, cov ntseeg sawv daws, tshwj xeeb yog cov tub xav mus zoo uas yog xa Tswv Yexus txoj moo zoo, kuv thov txhawb peb hais tias Vajtswv nws hlub peb heev, nws hlub sawv daws heev. Peb tau txais txoj kev hlub ntawm Vajtswv lawm. Peb tau txais txoj kev cawm dim ntawm Vajtswv pub dawb dawb rau peb. Peb yuav tsum coj mus qhia rau lwm tus. Txhob ntshai, txhob ntshai. Vajtswv txoj lus nws qhia tseeb hais tias, nyob ntawm phau ntawv Lukas nws hais meej hais tias, Tswv Yexus hais tias yog leej twg kwv tus ntoo khaub lig thiab nrog Yexus mus, thiab yog leej twg tsis khuv xim nws txoj sia, nws muab nws txoj sia no pub rau Yexus, Yexus siv mus raws li nws qhov zoo. Yog leej twg kam txo nws txoj sia lossis muab nws txoj sia no fij rau Yexus, ces tus neeg ntawd yuav tau txoj sia. Cov phooj ywg, cov ntseeg sawv daws, tshwj xeeb yog cov tub xa moo zoo, kuv thov txhawb peb lub zog. Txoj kev uas xa moo zoo uas yog qhia txog Tswv Yexus txoj kev cawm dim rau lwm tus yeej nyuaj heev, tsis yooj yim, tsis muaj nyiaj hli, tsis muaj tus txhawb, tsis muaj tus pab, raug kev txom nyem, taug kev ib leeg pem tej roob pem tej kaum hav, tsheej tag hmo tsis tau los tsev. Twb vim yog coj txoj moo zoo uas yog hais txog Tswv Yexus txoj kev cawm dim mus qhia lwm tus kom lawv dim xwb ntag, ntau zaug nyuaj heev. Tab sis peb txoj kev cia siab, peb cia siab tias Tswv Yexus twb hu peb los ua nws thwj tim lawm, los ua tej hauj lwm uas Yexus ua lawm, ib hnub Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb. Vajtswv yeej pom peb, yeej paub peb, Vajtswv yeej khaws peb tej nqe zog lawm. Cia siab loj. Qhov loj tshaj plaws yog qhov uas ib hnub Vajtswv yuav muab rau peb, tsis yog muab rau peb hauv lub neej uas peb tseem nyob hauv lub ntiaj teb no, tab sis muab rau peb thaum peb mus ntsib Vajtswv, peb mus ntsib Tswv Yexus saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd, thov Vajtswv txhawb peb txoj kev ntseeg, thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus uas mloog zaj lus tim khawv no thiab. Nyob zoo.